greatest prison that people live in is the fear of what other people think. What happened to me as a result of all the ridicule I went through is that I stepped out of the fear of what other people thought. Hey yo, Harry tut mes. Kastiatsi detsa elat hirmu valitsuses. Kus keegi teine sinu eest su valiku teeb. Ja kui sa jallu talle, siis ta määrab karistuse. Ehk elad vangistuses. Võta veidi popso, tõmba enda kopsu reisi hop kosmosesse, võtta vastu otsused. Sina oled inimene, mitte marionett. Kel kaela ümber kette arvab, et see on amulett. See on pettus. Nõnda hästi maskeeritud, meil on ravimi firmade poolt kinni makstud meedikud. Üle vaktsineeritud nõrgestet organismid. Pidevas hirmus, et igal pool on mingid riskid. Meedia räägib seda, mis on ette antud listis. Keskkonnast üle sõidab meelevaldne business. Enamusel kissis vist silmad, sest miskist ei hoolita. Või tahetakse olla kroonikas, ma poolitan hoolikat. Selle loogika on vaba metoodika, millega noori koolitatakse ignoorima. Ja dominoefektiga koristan Babylonia. Hoora, kes astub krooni pealt tagasi vana moorina. Läksin poodia, tundus nagu inimesed sittusid end täis, kui see viirusse käis. Ja kui need lampad kõik hirmunud kükitasid, kodus pandi kõik kohad 5G täiseks näis. Millega see päädib? Maakera lihtsalt viskab minema need jäägid. Alles jääb see, mis on siia jäämist väärt. Ningi sa valid, kumb olla tahad, ja, nii et räägi. Ma ei tulnud siia määgima täna. Suu on kuiv, seega jääb ila ära. Hip-hopi nime oled määrinud, trää. Võtan oma käärid ja tägin su ära. And it's only when you do it that you realize what a prison you lived in before. And what it gave me was a personal understanding of how easy it is for a few to control the many. Maakera vabaks ja inimkond vabaks on see, mida iga üks tahaks. Aga paraku on nii, et mõnel ei piisa ja tahab kõik hea teha rahaks. Maakera vabaks ja inimkond vabaks on see, mida iga üks tahaks. Aga paraku on nii, et mõnel ei piisa ja tahab kõik hea teha rahaks. Maakera vabaks ja inimkond vabaks on see, mida iga üks tahaks. Aga paraku on nii, et mõnel ei piisa ja tahab kõik hea teha rahaks. Maakera vabaks ja inimkond vabaks on see, mida iga üks tahaks. Aga paraku on nii, et mõnel ei piisa ja tahab kõik hea teha rahaks. Maakera vabaks ja inimkond.